Айсерез. Село в долине одноименной реки в 9 километров от Судака. Одно из самых живописных мест Крыма. До войны здесь жили около 1500 человек, теперь чуть больше 500. Видимо, Айсерез до сих пор так и не оправился после депортации 1944 года, когда практически всех его жителей выгнали из родного дома. Но вот уже много лет уроженцы села и их потомки каждый год возвращаются в эти места, чтобы увидеть друг друга, познакомить между собой своих детей и внуков, вспомнить прошлое и поговорить о настоящем и будущем. Eñ evel yılın devamına bir-birlerini körmegen köydeşler körüşüyler, bir-birlerine seviniyler, haberler alıylar. Amma bile cemaat toplanğan yeri, ebet, bir medeniyet parçaları da oluy. Bizim istidatlarımız geldi, kendi köydeşlerimiz, başqa köydeşler geldiler körüşmege, hayırlamaya, Alla sağlıqlarını versin. Biz endi doqsan birinci senesinden berli er yıl bunda kelek. Köy körüşmeleri o büyükten büyük bir halqı toplağan, halqı tarihını bildirgen böyle bir kerek işliler. Köy körüşmeleri, elbette, bizlerni birinciden birinci öz Vetanımızı bilmek içün, soy-aqrabanı bilmek içün, elbet, köydeşlerni ve öz tamırlarımızı bilmek içün pek kerekli şeydir. Men dört taraftan Ayserezli olam. Yaşlıqtan, yaşlıqtan er yıl, er yıl kelem mında. Bütün yıl bekleyik, ne vaqıt bu yıl, bu kün olacaq, onda kelerik, baqarıq. Dede, qartanalarnıñ köyü. Bizim halq bilsin özüniñ tamırları. O sebepten işte. Как уже стало доброй традицией, встречу начали с традиционной молитвы. Где крымские татары, там и их песни и танцы. На протяжении всей концертной программы айсерезцев радовала и заставляла идти в пляс музыкальная семья Куртаметовых. Несмотря на то, что практически все айсерезцы сейчас не живут в родном селе, каждый год они не пропускают встречу односельчан. И с каждым годом людей на них становится все больше. Bu köyden biz aslı çıqmadıq. Soy-soplarımız episi uzaqta, balam, amma endi körüşüyik, endi körüşüyik. Men 92 yaşındayım. Alla daim halqımıza mabetlik versin, tınçlıq versin. Bir-birimiznen körüşüyik, sevinçleneyik. Kim ağlay, kim küley, mına böyle ömürimizni keçireyik. Mitlaqa kerek, yalnız Ayserez körüşüvi degil de, her bir ğayıp olan köylerdeki adamların sağ qalan soyları olsa, olar da toplanıp bir yerde olsun, bir dene taşçıq, soy-sopuna bildirsin, orada olarnıñ ana-babaları, soy-sopları yaşayıp keldi, tamırları orada.